Alhamdulillah, pleno Kecamatan Nisam, Nisam Induk, berjalan lancar. Insya Allah dalam watée 10 minét teuk ka selesai. Rakan-rakan lôn nyang na di Pidie, Pidie Jaya, Kabupaten Bireuen, nyoe neutulông kawal, neutulông jaga rakan. Ha, rawan, neutulông jaga, neutulông kawal. Bék neugeusé meusihah pih. Harus selesai pleno baru neuminah. Ha. Nyoe kamoe pasukan tambahan ka troh, hana masalah. Ya, jaga keamanan nyoe pasukan Brimob, ha. Ha, mungkin dari Polres Lhokseumawe ataupun dari Kompi Jilikat. Nyoe na anggota Koramil, Panwasli, nyoe para pendukung Mualem, mandum-mandum hadir, sibak agam mandum. Ha, nyoe hanjeuet talo atra ka meunang. Atra ka meunang, hareuem talo, siap maté. Ka meunan? Bék enteuk lheueh meunang ka talo lom. Panan, beumeugah bacut. Nyoe na ulah Pidie, Pidie Jaya na informasi na ulah. Ha, Nisam han leupah ulah nyoe. Nyang bibi ureuëng, ha, ya. 24 jeuem, Nisam han leupah ulah. Ha, nyoe Brimob-Brimob ka troh. Troh jak jaga keamanan, hana masalah. Ha. Hai Pak Pendi droe ku gagah that nyoe. Putra daerah, Pak Pendi, putra daerah, putra Nisam asli. Alhamdulillah berjalan lancar. Nisam